Nomadi constituency ke Parlopon, Bithi Langso ahawar angkang ke do, puling ke thom aradatum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council EM retasing hilapen, first class contractor Mintu Bora Anparta, Dokmoka PWDJE, Gulab Kro Atumaphan, Karbi Manpeng ke thenai, Karbi apoho lapen, Karbi achoy, Pipajir Ponsi, Kachoro lapen, Kurwang thu Pajir Pon. Bangso kar chopona thi pilake kedam tang ningkan thongkep sosia phi anta denarong ahithi pen on bearong lapen palamingti arong anparta kangthi langso alangson kache phoklok atowar pi pinnangana ni pen loke charli arisoejang anparta kiso kiun e kache pon lapen beha ke klem kedam kewang atum pinnangana ni pen towar pen kisung chechak ponsi pininga ningkan annabangke bangso akisung pen Karbi Anglong Autonomous Council EM retasing hi lapen first class contractor Mintu Bora Anparta, Dokmoka PWDJE Gulab Kro Atum Akang Hon Pen Ajoksi Bang Sotawar Pi Mesen Pen Kedam Kewang Awarsai Kilong Tek Ajoksi Karcho Ponamai Paman Pon Lupusi Pachini Pon. Pini dak Bithi Langso hawar non het pen kalilo la sotawar afrang PMJSY ke claim abang pu tum claim pamika ke dat nasi la so dak kisung loko la sila so kisung nilitum chingwai chingsai pen la pen dak tokmuka division adu engineer pen staff tum pen chingwai si nilitum CM ke hai lo chingwai chingsai dam pen CM ke hai PD sire nang pidun pen nilitum la so teng pen claim pondo pini dak ahawar sitamelo mesen dam mesen ato war sonsi teklong tasi nilitum afang si dak bitilang so arada hoi nili Dr. Tuliram Ronghang akhai fan afangsi ke alang lipan kecoro pajirik lo lapen dangarong arata tum sitamelo sotowar kikim hoti tamelo kontraktor tum no ceramdun lo si dangarong arata tum ta non kedam tang se metheklong lo alang litum la towar me sen pen school kidun pen dang lo choklem pechodam denarong an bojar kedam se malang dum ta dam me sen lo pe par beha ke klem dam me sen lo tasi dangarong arata tum phanili kichining ri gang tung ngela phelo nona son thak thaksi ala alangli tum kai ke ta cherok tok ngi ke claim ke dam pen logo charli tum stamelo kai ke tum da selet de dining la pen nili ke kai ke ta dangarong arata tum phan pen bichilang so hawar along kai ke ta ke cherap dun ji phan nili body la pen alangli tum stamelo nili phan kang neng hon pik la pen alangli tum na cherap na chitu ahir jumi pen ajo nisi pini kam ke claim lang onta damisen tu palam go chithon se go pena garo go pen up to den go labang sotuar na pachung ki thega pot tuar ki monai pi thega pot asipini niltum adang numati EM sar pete department service yo dolo apete contractor bora santo panitum kharchu baje tempono News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live.